Chin Connection le thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini May ni hnih thawng hi le kum 25 tlawngka ni nga zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan mi pawl tla cu Falam ralhrang an kaihmi mi 316 ṭha tein an tuamhlawm. CNO in intelligence training an ko. CDF Asu in ralhrang pakua an thenfai. Ralhrang in Myanmar ram sung lawngah mino hna an ṭuanter tum. Karenni ramkulh ah ralhrang 3760 an that. Israel ram Mesakang ah Jerusalem khuapi an thinphang thawk ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak ding kan lo sawm. Falam ralhrang an kaihmi mi 316 ṭha tein an tuamhlawm. Chin ramkulh Falam khuapi lak dohawknak sungah thuneihnak latu ralhrang council sungin nunau minung 60 tlun telin ralhrang nunglai minung 316 kan kai ngahmi pawl cu ṭha tein kan tuamhlawm a si tiah Chin Brotherhood sungtel Chin ramkulh Falam peng sung i hrambuntu Chin ralthuam kai pawl kompi cang pakhat a simi Chin National Organization CNO, CNDF i thuphuangtu Salai Thimmi cun a sim. Chin ramkulh Falam khuapi sung le ralhrang tlansuaktu kan kai ngahmi nunau minung 60 tlun telin an zaten ralhrang minung 316 kan kai ngah. Kan i rinsanmi CNDF ralthuam kai pawl i kan sim ringring vekin ralhrang nunau kan kai ngahmi le davawknak thawn pehpar awknak a nei lotu nauhak pawl cu a hran tein a si ding. Cui tlun ah ralthuam meithal thlah in mipi ralkap kut i pe awtu ralhrang pawl khal a hran tein an si ding i ralhrang tlansuaktu kan kai ngahmi pawl khal a hran tein an si ding. A hranhran te i kan retmi ralhrang pawl cu an thil tuahmi le an hmalak dan i zirin an par ah thutluknak kan tuah ding a si. A rei hlan ah ralhrang nunglei kan kai ngahmi thu ah ziangti vekin an par ah hmalaknak kan nei ding ti pawl khal kan phuang le ding a si. Tufang hi Falam khuapi sung hmunram thenhlimnak kan tuah rero lai a si tikah ralhrang kan kai ngahmi pawl ziangti vekin hmalaknak kan neihpi ding timi cu fiangfai zetin kan relsuak thei hrih lo tiah Salai Thimmi cun a sim. Chin ramkulh Falam khuapi hi a liamcia ni kua November 2024 kum ihsin CNO, CNDF telnak Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in Falam khuapi lak dohawknak an rak fehpi i thla nga a rei hnu 2025 kum April ni 7 sun ah Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl cun ralhrang council kut sungin Falam khuapi an laksak thei hnu 2025 kum April ni 9 sun ah cun Falam peng zaten ralhrang council um nawn lonak hmunram a si tiah CNO, CNDF cun official zetin an rak phuang. Ralhrang council um nawn lonak Chin ramkulh Falam khuapi sung cu pehzom in hmunram thenhlimnak kan tuah rero lai i furpi a tlen hlan ah hmunram thenhlimnak tuah ṭheh dingin kan zuam a si tiah Chin National Organization CNO, CNDF i thuphuangtu Salai Thimmi cun a sim. CNO in intelligence training an ko. Chin National Organization CNO, CNDF cun a hmaisabik intelligence training a ṭumkhatnak hrangah training kaitu ding tualsung mino an kawh thu an phuang. CNO, CNDF i intelligence officer lam i an thusuahmi sungah cun Chin ramkulh le a sung i um tualsung mipi kan zaten kan zalen tluh theinak dingah kan ral a simi ralhrang kawngsil pawl in ziangti vekin in do ding, ziangvek lamzin hmangin ralhmai an sial tum, minung thazaang, ralthuam zianghmuah kan nei timi dikfel zati zinzoinak a tuah theitu le ruahnak ṭha a neitu intelligent minung tampi kan ṭul. Curuangah tu vekin ataki hmalaknak kan tuahnak a si. Hi hmalaknak kan neihmi hi intelligent pawl kom tiin a thawk pek te ihsin pawl kom kan rak din zo. Asinain hmuhtonnak training kan tuah lo tikah ataki hnaṭuan kan thawh ahcun harsatnak tumpi kan tong. Hmuhtonnak training kan tuah lo ruangah a si tiah kan theih fiang. Neta tualsung mino minung tampi in intelligence training timi an ngaisang i an thinlung sung i an phumawk hnu ahcun training kai duhnak thinlung nei mino lakah minung tampi an um. A hlan pawl kom kan rak din pek ah intelligence i rak tel tualsung mino pawl khal tuiṭumi training kan tuahnak ah an tel ve ding a si. Cuti a si ruangah hi training sung i ṭhehfeltu pawl cun operation thu thawn pehpar in ralhrang council lam i thuthang le ralhrang council kut hnuai ralthuam kai palik pawl i sung thuthup khal felfai tein thuthang an pe thei ding a si. Hi intelligence training hi a ra lai dingmi May ni 10 ihsin May ni 25 tiang ni 15 sung training tuah ding a si i zokhal hi training a kai duhtu pawl cu May ni 1 ihsin May ni 10 tiang. felfai tein hmin cazin pek theih a si ding. Hi training tuahnak sungin felfai tein a ṭhehsuaktu pawl cu intelligence hmin in ṭuanvo la lan ding an si i a ṭul ahcun bawmhnak khal kan pe ding a si tiah CNO, CNDF i intelligence officer lam cun an thusuahmi sungin mipi an sawm. CDF Asu in ralhrang pakua an thenfai. Makui ramṭhen, Minbu District, Ngaphei peng sungah ralhrang thazaang mipum 20 telnak kilhimnak hrang ralhmai seltu pawl cu kan i CDF Asu pawl in nasa tuk in kan rat do i cumi ah ralhrang minung pakua kan thenfai ngah a si tiin CDF Asu cun April ni khat sun ah an sim. Natyi kan tlunlam vanzam kilhimnak kem hrang i kakim pakhat a simi Ngaphe peng Pazi khua i ralhrang kem ihsin kilhimnak la ding i suaktu ralhrang pawl cu kan i CDF Asu pawl in April ni 30 zinglam nai 8 ah nasa tuk in kan rat do. Hmunram nor ralhmai sial ralhrang minung 20 kan rat domi ah ralhrang minung pakua pawl cu a hmun ah kan kap that ngah i ralhrang lam hriamhma ngahtu khal minung tampi an um. Davawknak sungah ralhrang pawl hnen ihsin MA phun meithal zun kua, cerek bawm le cerek pawl khal kan laksak ngah a si. Hi ralhrang pawl cun Nayi kan kem an sun lonak dingah Pazi khua phungki tlawng i umhmun khuartu kilhimnak cet zung Kapa sah 13 i ralhrang pawl an si i motor lamzinpi i kilhimnak an lak lai kan domi pawl an si tiah CDF Asu cun an sim. Ralhrang in Myanmar ram sung lawngah mino hna an ṭuanter tum. Myanmar ram sung ramleng ah suak in hnaṭuantu an tam tuk ruangah Myanmar ram sung hmanh ah hnaṭuantu ding tualsung mino kan dai aw nawn lo. Myanmar ram sung lawngah hnangam zet in hnaṭuan a theih ruangah tualsung mino pawl cu ramleng ah suakter nawn lo dingin Myanmar ram sung lawngah hna kan ṭuanter ding a si tiah ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun April ni khat sun i thlengmi leitlun hnaṭuantu pawl nipi ah a sim. Ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun Myanmar ram sung ramleng ah suak i hnaṭuantu an tam tuk ruangah kan Myanmar ram sung hmanh ah hnaṭuantu mino an um nawn lo. Ramleng ah cun kilhimnak pakhat hmanh a um lo. Curuangah tualsung mino pawl cu Myanmar ram sung lawngah hna kan ṭuanter ding a si. Curuangah ramṭhen le ramkulh hrekkhat pawl ah job fair hna kan ṭuan ding i one stop service in hnaṭuan kan pek theinak dingah hnaṭuan neitu pawl thawn komkhawm aw in hmalaknak a dak in tualsung mino pawl hnen i hnaṭuan kan pek theinak dingah Labor Exchange Management System khal tuah in website ah kan thlah ding a si. Cui tlun ah ramleng thlang hnaṭuantu pawl in an innsang hnenah lamzin dik zat i tangka an kuat theinak dingah dan le dun thawn kai in hna kan ṭuanpi ding a si tiah ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun a sim. Tufang ah ralhrang kawngsil pawl cun ramleng feh theinak nasa tuk in an kham i kum 18 ihsin kum 35 karlak tualsung mino pawl cu ramleng feh theinak phihsaknak OWIC timi ramleng hnaṭuantu pawl hrang theihpinak ka suah duh lonak ramleng i hnaṭuan feh theinak ding hrang Minister of Labor hnenah siannak la in cumi an sian hnu lawng ramleng feh theinak ramleng ah hnaṭuan ding i feh tikah a ram i zirin Myanmar hnaṭuantu minung malte lawng an lak ruangah ramleng agency pawl cun ralhrang kawngsil pawl i thusuahmi an pompi. Ralhrang kawngsil pawl i biakhiahnak an tuahmi ruangah ramleng hnaṭuan ngah theinak agency hrekkhat pawl cu ramleng i hnaṭuan thlah theinak lam ah harsatnak an ton ruangah ramleng agency hnaṭuantu minung tampi pawl cun an hnaṭuan an colhsan thluh tiah agency hrekkhat pawl cun an sim. Karenni ramkulh ah ralhrang 3760 an that. Myanmar ram sungah ralhrang kawngsil pawl in hramhram i thuneihnak an lak i sin kum li sungah Karenni ramkulh le Kayam hmunram ah ralhrang kawngsil le an kuthnuai ralthuam kai pawl ruangah mawhnak nei lo tualsung mipi minung 742 an thi tiah Progressive Karenni People's Force PKPF cun May nikhat sun ah thu an suah. PKPF i an thusuahmi sungah cun a liamcia 2021 kum ihsin 2025 kum April ni 30 sun tiangah ralhrang kawngsil le an kuthnuai ralthuam kai pawl i kutthlaknak ruangah mawhnak nih le tualsung mipi minung 565 le beunak hawl in raltlantu sungin minung 177 an zaten tualsung mipi minung 742 an thi. Thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl cun kum li sungah dik lo zetin ralkahnak vanzam thawn ṭum 1874 bomb in thlak i cumi ah tualsung mipi umnak inn 3000 tlun, biaknak lam i hmanmi inn 57, fimzirnak tawng 29, tuamhlawmawknak sizung le sipeknak clinic 17 pawl khal a siat thlu. Cui tlun ah ralhrang kawngsil pawl cun mawhnak nei lo tualsung mipi minung 160 an kai. Cuvekin rampi zalennak ding hrangah a tak ram i hnaṭuantu dothlengnak sualtu pawl thawn ṭangkhawm in Karenni ramkulh hmun tinkim ah ralhrang dohawknak ṭum 1329 kan fehpi i cumi ah ralhrang minung 3760 kan thenfai thei. Cui tlun ah dohawknak sungah ralhrang kawngsil pawl in mawhnak nei lo tualsung mipi thahnak le bomb thlaknak i an hmanmi raldohnak vanzam pathum tlun ah ralhrang kawngsil pawl i vehicle 60 brake kan siatsuahsak thei a si. Ralhrang kawngsil dokal in an thuneihnak hmuahhmuah paithlak thluh theinak ding i dothlengnak sualtu kan i ṭangkhawmmi pi ralkap sungah kum li sung ralhrang dohawknak kan fehpimi ah minung 740 pawl in ram le miphun hrangah an nunnak an pek a si. Kan i PKPF le ṭangkhawmmi pi ralkap pawl cun ralhrang kawngsil thuneihnak kan paithlak thluh thei hlan lo dunglam i sip men kan tum lo. Tuihlan nakin ṭan kan la ding i nasa sawn in ralhrang dohawknak kan fehpi ding a si. Cuti a si ruangah duhdawttu mipi pawl khal nan ti thei lo kin bawmhnak in pe cio dingin kan lo sawm duh ngaingai a si. Tufang ah Myanmar ram sungah dothlengnak sualtu pawl in khuapi zakhat zikte kan la thei zau i a tang hrih laimi pawl khal pehzom in kan la vivo ding a si. Kan i dothlengnak sualtu pawl cun ralhrang kawngsil thuneihnak hmuahhmuah paithlak thluh ding, ralhrang kawngsil kut sungin felfai zati zalennak kan ngah theinak ding, a dikmi federal democracy rampi kan dinsuah theinak dingah summang kan nei fingfing. Cumi ruangah tuihsun ni tiang nasa zati ralhrang kan dohnak a si tiah Progressive Karenni People Force PKPF cun an phuang. Israel ram meisa kang ah Jerusalem khuapi an thinphang thawk. Kumbi kum hra hnuah Israel rampi cun nasa duk in hramlak meisa kang an tong i cui meisa kang cu a luar vivo ruangah Jerusalem khuapi sung i um tualsung mipi tiang an thinphang thluh zo tiah AP thuthang cun an phuang. Hi thu ah Israel Prime Minister Benjamin cun hi hramlak meisa kangnak ruangah kan rampi sungah cun poihruak thu kan than zo. Hi hramlak meisa kang hi ziangtik lai caan khal ah Jerusalem khuapi tiang a thleng thei. Jerusalem khuapi fehnak lamzinpi ah meisa khu a zawl reromi khal hmuh thei dingin a um. April ni 30 zan lam ah cun cui meisa mit dingin meiphaltu minung tampi kan thlah zo. Hi meisa kangnak ruangah nunnak liamtu le hriamhma ngahtu minung paziat an um timi cu a cekci in kan theih fiang lo nain hriamhma ngahtu le nunnak liamtu an um timi cu kan thei. Hi meisa kang cu a rapthlak tuk ruangah meipal hnaṭuan bawmtu dingah Israel IDF pawl khal kan thlah zo. Hramlak meisa kangnak kiang i um tualsung mipi pawl khal hmun himnak ah tlan thluh dingin ralrinnak kan pe zo. Cuvekin hi meisa kangmi hi Jerusalem khuapi Sinche phungveng lam panin meisa a kang rero zo. Israel rampi hrangin hnaṭuantu palik pawl khal in Israel ram sung i a tum bik khuapi pahnih a simi Jerusalem le Tel Aviv pehtlaih-awknak lamzinpi pawl an phit thluh zo i khuapi sung i um tualsung mipi hriakkhap pawl khal hmun himnak lam ah an tlanter thluh zo. Hi meisa kang hi kan dungzarh sung ihsin a thawkmi a si i zamrang zetin meisa kang a rat suak lo nain tu ahcun meisa kang a sosan tuk ruangah hmunram um mipi pawl khal kan khuaruah a har thlu. National Security Minister Ibma Ben Zaba cun hi meisa kang hi ti hrim zati meisa ur kangtu an um ruangah a si tiah a sim. Jerusalem khuapi sung i ṭuanvo neitu palik pawl kom lam cun khuapi sung i nisuahnak lam i um misual pakhat in ti hrim zati meisa a ur kangmi a si. Cui misual cu kan kai ngah zo a si tiah an chim. Asinain meisa ur kangtu a si ti an kaihmi misual pakhat hin meisa a ur kang taktak maw timi cu nemhnget thei a si rih lo. Israel rampi cun hi hramlak meisa kang kan mit theinak dingah Greece, Cyprus, Croatia, Italy le Bulgaria acozah pawl hnenah bawmhnak kan dil i Italy le Croatia ram pawl i in kuat dingmi meithal vanzam pali khal a rei hlan ah a thleng cing ko ding tiah Israel Prime Minister Benjamin nih a sim thu Reuters thuthang cun an phuang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate par ah kan lungawi. takhan ta. Imale. כרגע המצב ביד לשריון, זה יד לשריון, האש כבר בפנים יד לשריון. יכול להיות שפינו אותם, יכול להיות שלא. פה יש שביל בפנים עם ארבע כבאיות שכרגע האש עברה מצד לצד ויכול להיות שהם בפנים, אני לא יודע מה איתם. ופה יש עוד מוקדים, כאילו מאחורינו יש את התחנת דלק, ובתחנת דלק יש שלוש כבאיות שמסביב ששומרים רק על התחנת דלק והרטיבו את כל האזור שלה כאילו כדי שהאש לא תיכנס לשם. אנחנו פה על כביש כאילו, אם האש מגיעה לכיוון פה כאילו מתקרבת אלינו, אנחנו ישר הולכים לתחנת דלק חזרה. בעוד 3.2 קילומטרים. פנה שמאלה.